Mejuah-juah man banta kerina. Salam sehat i bas gelar Tuhanta Yesus Kristus. Terpuji gelar Tuhanta si tetap ngkuhi kegeluhenta alu kerina si mehuli. IpengasupNa kita mentasi kegeluhenta alu penampat ras keleng ateNa. Tep-tep paksa kita nggeluh i bas pertoton. Tep kita bengket ku bas 10 wari ertoto, alu bage reh beluhna, reh ngasupna kita ertoto, dingen reh tangkasna man banta kuasa Dibata i bas njabap ras nehi pertotonta, alu ngantusi rahasia bage pe ulih kerina si belasken kita man Dibata i bas pertotonta e. I bas wari ntah pe berngi si penemken enda, ibabai kita ngidah ulih pertotonta si peseh kita man Dibata, si jadi alamat totonta e. Megati turah pengejapen ras pengangkan, maka la lit ulih pertotonta. La ijabap Dibata totonta. ItundalkenNa kita. Pengangkan si bagenda rupana erban mekisat ntah pe bosan kita ertoto. Arah kebaktinta enda mari tole kita erlajar kerna pertoton ras ulihna. Sibenaken alu tetap ngataken bujur Dibata arah pertotonta. Mari kita ertoto. O Jahwe, Bapa kami si kundul bas Kinirajan Surga, bujur Bapa, isehken kami kempa Kam i bas jam enda. I ja enggo ka itemani Kam kegeluhen kami i bas kerina aktivitas kami wari enda. Kerinana enggo erdalan alu mehuli. Terlebih pe Bapa, bujur pe tole isehken kami man baNdu, i ja enggo ka iberekenNdu waktu man kami, guna banci kami ngikuti kebaktin pekan doa wari ntah pe berngi si penemken enda. Pengarapen kami, Bapa, maka hadir Kam ku tengah-tengah kebaktin kami enda. KuasaiNdu kami kerina alu KesahNdu si Badia. Terlebih man kemahenNdu pendeta kami pe, si mimpin ras pe si nehken kataNdu man kami perpulungenNdu. Kam tetap si nemani ras si ngajari ia, Bapa. Bereken Kam tetap man bana gegeh, kepentaren, gelah tuhu-tuhu, Bapa, kataNdu si peseh man kami perpulungenNdu, banci enda ierti dingen iangka kami. Terlebih banci pe jadiken kami jadi ciken ras tendang i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Temani Kam lagi kebaktin kami enda, Bapa, i bas pemenana seh pe kari pendungina. Janah i babo si e kerina, Bapa, alemi pe kerina salah dosa ras kekurangen kami, gelah metunggung pe kami rusur i teruh perkuah ateNdu. Bujur Bapa, reh kami ertoto man baNdu, i bas gelar AnakNdu Tuhan kami, Jesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 205, siendeken bagin si pemena saja. Kebaktin pekan doa wari tah berngi peenemken enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si nepa doni ras kerina isina. I bas gelar Jesus Kristus, si enggo ngajari kita ertoto. I bas gelar Kesah Si Badia, si nemani kegeluhenta i bas doni enda. Perkuah ate Tuhan Jesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Nina i bas pertotonna, "O Bapangku, o Bapangku, la kap lit si metahat i bas Kam. Agui min calung kiniseren enda i bas aku nari. Tapi labo peratenku, peratenNdulah jadi." Markus 14 ayat 36. Sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 176, 1 ras 3. Pengajaren Dibata kerna ertoto, erpalasken Matius bindu 6 ayat 7 seh ayat 8. Adi ertoto kam, ola mulih-ulih bagi kalak si la nandai Tuhan. Ia erpengakap maka adi gedang pertotonna, ibegiken Dibata kap. Bujur Tuhan, Kam me guru kami, iajariNdu kami gelah payo pengangkat ras pendalanken kami kerna ertoto. Tapi kam ola bage, sabap ope denga ipindondu, enggo leben ieteh Bapandu kai si iperlukenndu. Tangkas kal kerina isi pusuh kami i adepenNdu, Tuhan, amin enggo ietehNdu kerna geluh kami. Tetap ate kami nuri-nuri man baNdu. Amin. Sipuji Tuhan si enggo ngajari kita kerna ertoto arah Kitab Ende-endenta 249 ayat 1. Pengakun ras pengalemi dosa i bas kurang tutus ertoto. Geluh kalak si erkiniteken e me ertoto. Arah ertoto mehuli ras mbages kal hubungenta ras Dibata. Amin bage gia perluna ertoto, megati kal kita la tutus ertoto. Lit si adi perlu ia ertoto. Adi la iakapna perlu, la uingetna ertoto. Lit ka si tutus ras rajin ertoto, tapi alu la igejapna, turah menek-menekna, sabap la iakapna ibegiken Dibata pertotonna. Lit ka si ertoto, tapi jabapen, ulih pertoton e enggo itentukenna, sue ras sura-surana. Kuga nge ndia kita, i bas pengalamen ras pengangkanta kerna ertoto sedekah enda? Mari siinget-inget e i bas paksa teneng sibenaken. Sidahi Tuhan, mari siakuken salah lepakta, i bas kurang denga pengangkanta kerna ulih pertotonta. Alemi kal kami, Tuhan, bagi sura-sura kami ate kami si jadi ulih pertoton si sehken man baNdu. Sidahi Tuhan arah ende-endenta Kitab Ende-enden 412 ayat 1, siendeken dua kali. Dibatanta e, e me Dibata si dem keleng ate. Mbelin ras mbages kal keleng ateNa man banta. E maka labo itaktakiNa erbage-bage kekurangenta, e maka ialemiNa kerina salah lepakta. Nina i bas Esekiel 33 ayat 16, "Kualemi dosa si bahanna, janah nggeluh me ia, sabap enggo benar dingen bujur perbahanenna." Sikataken bujur man Dibata, si enggo ngalemi dosanta. Sipuji Ia arah nehken puji-pujinta, Kitab Ende-enden 402 ayat 1, siendeken dua kali. Mari ras kita ertoto. Ertoto kita. Kam Dibata Bapa kami si perkuah perkeleng, pemereNdu i bas keleng ateNdu, si mahansa lit wari kegeluhen guna dalani kami paksa enda, si mahansa banci kami pulung ras anak jabu kami tengah-tengah jabu kami. Bage pe pulung kami ras teman kami sada perpulungen bas sada sektor tengah-tengah runggun Simpang Selayang enda, guna ngelakoken pekan doa berngi wari peenemken. Sepasana i tengah-tengah kebaktin enda, o Bapa, kami ngorati sada bagin kataNdu bas Pustaka Si BadiaNdu. Pimpin ajari kami, petangkas sura-suraNdu, petangkas kataNdu e man kami kerina. Reh kami bas gelar AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi palas khotbahta, palas renungenta bas paksa enda. Pustaka Si Badia, Padan Si Mbaru, Jakup bindu 5 ayat 13 seh ayat 18. Jakup 5 ayat 13 seh 18, nina Kata Dibata bagenda tersurat. Saber ras ertoto. Adi lit sekalak i bas kam ngenanami kiniseran, ertotolah ia man Dibata. Adi lit si ermeriah ukur, rendelah ia muji Dibata. Adi lit si sakit, idilonalah pertua-pertua i bas perpulungen, gelah itotoken pertua-pertua e ia dingen iminakina i bas gelar Tuhan. Pertoton si bage, si bahan alu tek man Tuhan, tentu pepalem kalak si sakit e. Malem me ia ibahan Tuhan i bas pinakitna e nari, janah ialemi Tuhan me dosana si enggo ibahanna. E maka akukenlah dosandu sekalak-sekalak i lebe-lebe temanndu, janah ertotolah kam pekepar kerna teman, gelah malem kam. Pertoton kalak si bujur ergegeh kal. Nabi Elia pe manusia nge bali ras kita. Alu tutus ate, ertoto ia gelah ola nusur udan, jenari lego 3,5 tahun dekahna. Kenca ertoto ka ia mulihken, reh udan i langit nari, jenari taneh mereken asilna. Seh i jenda, Shalom man banta kerina. Temanta bas wari berngi penemken pekan doa enda, ulih ertoto, ulih pertoton. Perpulungen si kelengi Tuhan, tentuna bas lit hal-hal si ilakoken, ikerjaken kita, termasuk e bas ertoto. Kita mengharapkan ada hasil yang kita dapatkan jenari. Tentuna bage pe bas kita ertoto e, lit min jawapen bas Tuhan nari, khususna bagi si iarapken kita, bagi si isuraken kita. Janah arah oraten pekan doanta paksa enda, ibabai me kita guna tole ngenen ulih pertoton e. Sada hal si la pernah terelakken kita bas geluhta e me litna, rehna, jadina, timbulnya persoalen masalah perbeben i tengah-tengah geluhta, baik e secara pribadi, bage pe tengah-tengah jabu. Baik e berupa pinakit, macam-macam pinakit si banci ngkenai kita, mulai dari penyakit yang ringan seh pinakit si berat, terlebih bas pandemi COVID-19 si enggo 1 tahun lewat enda, geluhta ibayang-bayangi kecemasen. I ja teh katawari digan nge ndia kita banci kena. Erkiteken virus e la sidah, tapi virus e lit. Janah menurut teman-temanta si enggo kena virus enda, bage ia positif terkena virus corona, la saja enda berdampak ku bas daging kulana, tapi berdampak pe ku bas selera makan. Termasuk i je berdampak ku bas pikiren mentalna. E maka, lit nge si enggo kena virus e deh kam. Deba enggo menjurus depresi. Adi kalak e 14 wari, 21 wari, enca cek negatif. Ia banci erminggu-minggu, erbulan-bulan pe lalap positif. E maka sidah bas siaran televisi teh kam lit kang deba kiam. Ndarat rumah sakit nari, manai tertahan na bas. Bage me kira-kira umpamana. Jenari masalah si deban banci jadi enda masalah ekonomi. Umpamana kerna pendahinta, usahanta, pencarinta, uang masukta si kurang, usaha si kurang lancar, sementara kebutuhan terus meningkat. Adi lit kuan-kuan nina, ia pulu tengah enda, beltek sejengkal enda, seh jamna la banci la isi. Ia la betehna uga situasi darat, tapi ketika waktunya tiba, la banci lang harus isi dengan makanan. Bage me kira-kira. Enda pe banci jadi masalah. E maka banci masalah jabu, masalah keluarga. Umpamana, lit anak i tengah-tengah jabunta enggo pangke. Lalap la erjabu. Adi kuan-kuan ndai ibaba ku bulung-bulung ndai deh kam nina, ia ban enggo pangkena, enggo rakasen, enggo rukusen. Adi bulung galuh ndai enggo rukusen teh kam lanai meratah, enggo coklat rubana, enggo dabuh ku teruh, bage me kira-kira. E pe jadi perbeben. Bapa nande turang senina perpulungen si kelengi Tuhan, bas litna perbeben, masalah, pergumulan, persoalan yang sedang kita hadapi itu, bagi ning kami tentuna kita mengharapkan ada jalan keluar. La kal ateta gelgel bage-bage saja. Gedang-gedang geluhta kita bas persoalen e, seh mate maba persoalen, la ateta bage. E maka, ibahan me melala usaha upaya, ibahan dalan guna banci menyelesaiken masalah e, termasuk i je alu ertoto. Alu sada harapen, banci kan happy ending, berakhir dengan baik, berakhir dengan sukacita, berakhir dengan bahagia. Usaha e termasuk nin kami ndai bas kita ertoto. Sejama undeh kam, bas kita ertoto, enggo erkali-kali, puluhen kali, bahkan ratusen kali pe. Man mau lit kang pertoton e deh kam. Ya, tempa-tempa jawapen Tuhan jauh panggang dari api. Jadi panggang e kadu ndauh bas api nari ndigan tasak, dulu tasak-tasak, belum terpan lalap. Bage me kira-kira misalna. Erpalasken Kata Dibata paksa enda, alu tema ulih pertoton, uga dage ntah kai dage harus silakoken bas lit perbeben persoalen masalah tengah-tengah geluhta. Nina ndai bas nasta 13, bas lit kiniseran e, ertotolah kita man Dibata. Bas meriah ukur e, rendelah muji Dibata. Ertina, situasi si uga pe jadi bas kegeluhenta, baik itu dalam masalah pergumulan hidup, persoalan, dalam ketertekanan, dalam rasa sakit sekalipun, termasuk dalam sukacita keriahen ukur, kita tetap ngerembakken dirinta ras Tuhan. Sebab kai? Mau ndeh kam, kalak sirang ras Dibata la saja ketika ada masalah, ada pergumulan yang berat. Tapi banci bas meriah pe jelma sirang ras Tuhan. Adi bas perben umpamana si inget uga ndehara Job. I bas Job 2 ayat 9. I bas menyikapi bencana-bencana si jadi bas geluhna, i bas menyikapi pinakit si jadi bas Job. Nina ndehara Job, "Lalap denga kin atendu erkemalangen man Dibata, sumpahilah Ia jenari mateken bandu." Lit kang jelma bage deh kam. Ketika dia merasa Tuhan itu tidak adil, ketika dia merasa doanya tidak terjawab, doanya tidak dikabulkan sebagaimana permintaannya, dia merasa Tuhan tidak adil, dia merasa Tuhan tidak peduli, dia merasa Tuhan tidak mengasihi dia. E maka lit kalak, ia, nguna meh atena Tuhan pe, tadingkenna Tuhan. Man kai man deher, man kai ertoto, adi labo bagi si pindo kita iberekenna nina, em si jadi bas ndehara Job. Adi enda terjadi, ini akan memisahkan kita dari Tuhan. Pergumulan itu, masalah persoalan itu akan memisahkan kita dari Tuhan. Tapi lit kang kalak deh kam bas sesura-surana bas sukses gegeluhenna, banci kang ia sirang ras Tuhan, misalna bagenda. Lit kalak ban suksesna nggeluh, dia merasa hebat, tinggi hati. Beluhna, jagona akapna, maka banci e jadi, maka banci e lit bas ia. Dia menjadi tinggi hati, menjadi sombong. Lit ka deba jelma tekap ban suksesna pendahinna, lancarna usahana, buena uang masukna, buena rekan bisnisna. Bage pe buena pertemuan-pertemuan meeting si harus ihadirina. Banci jadi imahanca lit kalak, lanai sempat ku gereja, lanai sempat PJJ, lanai sempat PA, lanai sempat diakonia, bahkan ertoto pe banci lanai sempat. Tah lit pernah si idah kam? Ban suksesna ia, sanga rumahna pe PJJ la ia je. I ja bapa anak-anak ningen, ih, sangana kap luar kota. Bage kira-kira. I ja bapa anak-anak sangana kap berani rimau, nina. Bage kira-kira mungkin. Banci ka. Di pengalaman kami pernah bas sada ingan deh kam. Banci rumahndu PJJ ningen, la kap banci pendeta. Engkai, ih, baru gerani pagi-pagi kena rumah nina, nggo dem pagi ndai rumah. Bereken Dibata mbuah pagena, dem pagi rumah, e ka erbanca lanai terlalu kena PJJ, piga-piga bulan dekahna, manga keri-keri pagi ndai, misalna. Si peruaken ka nina bas nasta, adi lit si sakit, idilonalah pertua-pertua i bas perpulungen, gelah itotoken pertua-pertua e ia, dingen iminakina i bas gelar Tuhan, ayat 14. Paksa e perpulungen si kelengi Tuhan, pelayan i tengah-tengah perpulungen e me pertua-pertua. E sebabna maka pertua-pertua idilo, sebab e kin lit je pelayan. Adi gundari lit diaken, lit pandita. Mungkin, jadi la hanya pertua ngenca. Janah maka ikataken i jenda, idilonalah pertua-pertua enda ngatakenca, adi lit pinakit bas kita, ula sibaba sisada. Kita jangan menanggung sendiri pergumulan itu. Ada teman berbagi. Lit temanta, senina ras turangta bas perpulungen e. Lit serayan Tuhan si ngelai kita. E maka, dilonalah pertua-pertua si lit bas perpulungen nina, ula ka kal sembarangen dilo kalak guna ertoto. Ula ka kal sembarangen dilo kalak guna ertoto. Terlebih nina, ula ka kal sempat bas lit pinakit e mindo penampat man kuasa-kuasa kegelapen. Minak paksa e, em obat si semal ipake. Erkiteken bas jaman e nina, ia, teknologi medis langa bagi si gundari, e maka obat-obaten pe langa bo bagi si gundari kel litna. Si semal ipake kalak untuk obat paksa e hanya minyak. Kuakap kita pe kalak Karo nin kami khususna, ia, gelgel nari terkenal lit minak pengalunta, ada minyak urut. Bage, lit minak pengalunta. Jadi, bas kalak Karo e kam biasa kal nge, adi caruk, tah luka, tah kena kai, tama minak, mis bage. Adi tua-tua sedekah, ikin tehna, mis, buat minak, tamaken. Nina, bage kira-kira. Jadi, konteksna masa si e, maka minak si kataken bas nas enda bukan minyak urapan. Bukan minyak kudus. Gundari enggo ka kal lit minyak urapen. Enggo ka lit minyak kudus, lit ka gundari. Jadi tempat-tempat kam minyak urapan atau minyak kudus itu berbeda dengan minyak yang lain. Berbeda kualitasnya, berbeda khasiatnya, berbeda mujizatnya. Tempat-tempat je enggo lit sesuatu supranatural, kekuatan yang luar biasa. Kakak gundari mege. Gundari lanai ka terjeng minyak urapen, lau urapen pe lit, air kudus pe lit, macam-macam je bagelah. Jadi ande saja baba-baba kuja-kuja enggo aman, bage. Lang. Si kataken bas nas enda minyak, minyak biasa. Adi minak kai lit rumah, baba. Totoken kari, ipakeken. Bage kira-kira. Jadi, kuasa penyembuhan itu bukan pada minyaknya. Lang, itu hanya media, itu hanya alat sarana. Kuasa yang menyembuhkan itu adalah Tuhan. E maka nina, gelah iminaki pertua-pertua e i bas gelar Tuhan. Yang menyembuhkan itu nama Tuhan Yesus, bukan minyaknya. Tekam e perlu ka si geser persepsinta. Mun mau tekam kalak e enggo ka akapna ya, aku pengalamanku tugas, ia pertama jendai sebagai pandita, lit ka kalak reh tekam, "Oh, pandita, anak kai?" ningku. "Lit air sucindu?" nina ka bangku. "Kai air suci?" ningku. "Iya. Buat kap pitu air suci naka si nambari kami ndai," nina. "Iya, jadi lit air suci." "Ah, sumurah jaruk tau," ningku. "Timba lebe e buat, lo lit jadi air suci," ningku. Jadi bayangkenna di rumah pandita enggo lit air suci, kai ka maka air suci. Paling kerina lo e bagelah. Tapi apapun yang kita pergunakan sebagai media itu untuk pengobatan, adi itotoken kuasa Dibata erdahin i je. Maka tentuna enda pe jadi persinget man banta. Ya, gelah ula ka ertempa minak-minak nina, minak urapen ntah minak kai nina bage. Gundari tanah Karo lit ka kap minak empu nina ndai. Kerisna ka pe banci kiam-kiam kujah kujenda. Jadi nterem ka kalak makesa. Kerisna ndai nina enggo pernah pake lembat. Weh, tekam enggo ngeri e. Aku ngenin ayun ndai ke pelutek. Tapi lit kalak makesa, kalak Kristen ka pe maka tehndu. Malah si erdahikenca, ia kita serayan ka pe maka enggo tehndu. Bage kira-kira. Jadi, ya, tentuna isenaken i jenda maka dilo pertua-pertua. Pertua-pertua e kalak si enggo ngaloken mandat tanggung jawab bas Tuhan nari arah gereja, arah perpulungen. Yang memiliki dogma teologia yang benar, pemahaman yang benar tentang apa yang dia lakukan itu, baik tentang doa, bage pe media-media si ipake. Ya, jadi kita kan penting, maka dia katakan kami, bukan sembarangan orang kita panggil untuk berdoa itu. Maka sebetulnya kai nina ngakuken dosa 16. Kepeken bas kita ertoto e, si inget, lit kekurangenta, lit kelepakenta, lit salah dosanta. Johannes Calvin mereken empat syarat segelah pertotonta e me pertoton si memiliki efektivitas. Syarat pertama nina Calvin, penghormatan man Dibata i ja tep-tep kali kita ersikap guna ertoto, sisadari min maka situhuna kita ngadap ku lebe-lebe Dibata si badia. Agung ras badia mulia, e maka alu metunggung kita ngadep ku Ia, rikut nuriken isi pusuhta. Metunggung e dekam dari penampilan kita, pakaian kita, pengerananta, termasuk juga sikap cara hidup. Sikap cara hidup. Adi aku kal bas pemahamenku, kalak si ikaruniai Tuhan harisma untuk berdoa. Doanya itu benar. Dan jawaban doa itu benar dari Tuhan. Jika cara hidupnya, sikap hidupnya sesuai dengan doanya. Bage. Jadi, sikapna, cara hidupna secara pribadi, jabuna, ras tetanggana, ras keliwetna, teridah e. Memang orang yang sungguh-sungguh tulus, orang yang sungguh-sungguh beribadah, orang yang sungguh-sungguh memuji, memuliakan Tuhan. E maka pertoton e labo, tanda kutip, imanipulasikenna, imanfaatkenna untuk hal-hal si menguntungkan dirinya sendiri. E maka nina ndai, si pertama, penghormaten man Dibata, si peduaken nina Calvin, kebutuhan si tulus i ja i bas kita nehken pemindonta man Dibata e, sisehkenlah alu tulus ras si tuhu-tuhu kin si perluken kita, labo gelah-gelah enggo, labo ikut-ikuten. Pindo kalak ah, si pindo kalak la bage. Si peteluken nina Calvin, i bas kiniteruken ukur ras pertobaten. I ja arus tetap si inget, maka i bas kita ertoto e, kita reh dage Dibata. E maka ula kal meganjang ukurta, ula kal siakap kita sempurna tanpa cacat cela di hadapan Tuhan. Si peempatken nina Johannes Calvin, kiniteken si paguh, i ja i bas kita ertoto e, idasari dengan iman. Doa itu didasari dengan iman dan ditutup dengan iman. I ja kata iman dan amin itu berasal dari kata Ibrani yang sama, AMN, amin. Em nina empat syarat gelah pertotonta memiliki efektivitas. Soal jawabenna, e Dibata si metehsa. Seterusna kai nina i bas 16b, pekepar kita si toto-toton. Jadi, isenaken ndai jenda kepeken. Bas lit temanta reh ertoto guna kita, kita juga berdoa untuk diri kita sendiri. Kita tidak pasif di dalamnya. Ras la kita terjeng notoken dirinta, tapi kita ertoto guna temanta si ertoto guna kita. Artinya kita saling menopang di dalam doa, kita saling mendoakan antara satu dengan yang lain. Jenari nina ertoto alu tutus, ertoto alu tek. Tutus berarti sungguh-sungguh, tekun, tulus. Bage dingen kami ndai ertoto labo mbuat enggona, labo asal-asalen. APK sambil lalu. Tekam. Ya, banci gelah enggo ya. Bage megilik kak bage. Banci gelah enggo ya. Sentabi kami tekam maun-maun lit kap pergumulenta, kerja-kerja kita jambur, nereh empo si mate-mate umpamana. Enggo dang acara e. Terem ka si pulung jambur. Enggo ka jam 2 maka laken piring, setengah jam ka la dung laken piring. E maka enggo jam setengah 3, je maka enggo mulai ertoto. Maun-maun enggo ka lit pesanen, idah teman enggo ndahupi arah, deba enggo ka lah pe. E maka reh nina perpulungen e, ia ula gedang-gedang sa pendeta ya, gendek ban, ula kering melumben, nina ge ka bage kira-kira. E maka la ka ban gedang sekel, saja si pertoton pe, pasu-pasu nakan si enggo pan ras nandangi pan kami, ningen kuah ban, deba enggo bendutna. Bage kira-kira misalna, tekam, pe kap man ukurenken nge, bage maksud kami. E maka nina, bas kita ertoto e labo sipaksaken sura-suranta man Dibata, tapi sibere Dibata nehken sura-surana man banta. Lit hakikat doana bagenda. Berdoa itu bukan banyak berbicara kepada Tuhan, tapi membiarkan Tuhan banyak berbicara kepada kita. Berdoa itu bukan meminta supaya kehendak Tuhan diubah sesuai dengan kehendak kita, tetapi meminta supaya kehendak kita diubah sesuai dengan kehendak Tuhan. Me bage kin isi pertoton Tuhan? Jadilah peratenndu i doni enda bagi surga. Labo ibalikken, jadilah peratenku i surga bagi i doni. Me bagenda pertoton Tuhan Jesus bas invokasionta. Isenaken nina ndai bas invokasionta, "O Bapangku, o Bapangku, La kap lit si metahat i bas ka, berarti segala sesuatu dimungkinkan dalam kehendak Allah. Agui min calung kiniseran enda i bas aku nari, tapi labo peratenku, peratenndulah jadi. Ertina, ulih kita ertoto e, ada kalanya ibereken Tuhan bagi si ipindo kita, banci. Tapi banci kang, la berekenNa bagi si ipindo kita e. Tapi ulih si mbelinna kal bas kita ertoto e, ketika kita senantiasa berdoa, komunikasinta, relasinta, persadanta, hubungenta ras Dibata tetap terjaga. E lebe sada. Si peduaken, bas kita ertoto e, kita iajari terus, imampuken untuk semakin mengerti kehendak Tuhan dalam hidup kita. E maka bas bagi ukur la bagi ukur, arah pertotonta isampati Tuhan kita ngalokenca. Erkiteken tek kita, itu yang terbaik dalam hidup kita. Adi bage tekam, lit ge lalap ulihna ertoto e. Sama mau nina kalak tekam, tehlaken seh pertotonku man Tuhan, naka. Seh. Tidak ada doa yang tidak didengar Tuhan. Sebab kai? Adi sioge Roma 8 ayat 26 seh 27 nina bagenda. Bage me pe Kesah Dibata reh nampati kita, kita si kote enda, sebab la sieteh kuga arusna kita ertoto. Kesah e me ertoto kerna kita man Dibata alu kelsehen si la terbelasken. Dibata si ngidah pusuh peraten manusia, meteh kai sura-sura Kesah, sebab Kesah e mindo man Dibata guna anak-anak Dibata, janah sue ras peraten Dibata. E maka tep-tep kali kita ertoto situhuna, Kesah Si Badia si enggo ringan bas geluhta e, eng si ertoto man Dibata. E maka seh nge man Dibata. Soal kai jawapen Dibata, Ia metehsa. Itu ada dalam kedaulatan Allah. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari dage tetap kita ertoto, erkiteken ertoto e ngerakur teguhna persadanta ras Tuhan. Amin. Mari ras kita ertoto. Sehken kami bujur man baNdu Bapa, kataNdu si enggo idengkehken kami bas paksa enda. Arah Kam si masu-masusa, tambah pengangkan kami kerna ulih pertoton kami. Alu bage teh kai kal gia ulih sebagai jawapen bas Kam nari. Meriah ukur kami ngalokenca. Sebab tek kami, em si mehulina. Sebab Kam Dibata Bapa si perkeleng, si labo pernah merancang ras nikapken si la mehuli bas geluh kami. Pengasup kami tetap nggeluh bas pertoton, ras ngaloken kai pe jawapenNdu kerna pertoton kami. Bas gelar Tuhan Jesus ertoto kami baNdu. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari ras kita ngakuken kinitekenta. Raduken kerina kalak Kristen bas kerina paksa ras ingan i doni enda ninta ngakukenca. Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia. Tubuh idur si nguda-nguda nari, sokliamen tergelar si Maria. Si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nake ku Surga, perkelulun arah kemuhen Dibata, Bapa si la sibar kuasana. Tena reh Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, neken kula kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kata Dibata si jadi palasta nehken persembahenta. Sisuratken i bas Masmur 116 ayat 17 nina, "Kubaba ateku persembahen pengataken bujurku, janah ku ertoto man baNdu." Tumung kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, rende kita Kitab Ende-endenta 270 ayat 1 siendeken sekali saja. ras kita ertoto. Tetap kami ertoto ku adep-adepenNdu si badia Tuhan. Tetap kami ngataken bujur, sebab bas si ugapana pe si jadi bas geluh kami, tek kami keleng ateNdu mbelin, rencana Tuhan si mehuli pasti lit. E maka pengasup kami sabar, i bas nimai Tuhan nehken rencanaNdu. Pengasup kami tetap paguh bas erkiniteken erpengarapen man baNdu, maka setia kami tetap man baNdu saja, terus kami ernalem man Tuhan bas gedang-gedang wari geluh kami. Gejapken kami Kam enggo masu-masu kami, Bapa, e maka endesken kami persembahen pengataken bujur kami, pasu-pasulah, gelah jadi persembahen si metunggung si merim i adep-adepenNdu, gerejaNdu pe banci makekenca alu payo. Endesken kami geluh kami kerina, anak-anakNdu, perpulungenNdu man baNdu saja. Geluh kami secara pribadi rikut seisi jabu kami. Jayam jujuri pasu-pasu kal kami, Bapa. Bereken man kami wari-wari kegeluhen guna dalani kami. Gelah seh bas wari berngi pepagi, em berngi wari pepituken terakhir, banci denga kami ngelakoken kebaktin pekan doa tahun 2021 enda. Subuk e ilakoken kami ras anak jabu kami, rumah kami masing-masing. Bage pe raduken teman-teman kami sada perpulungen i bas sektor kami sekalak-sekalak. Tuhan, Kam pe tetap mereken man kami gegeh kengasupen, maka banci bas ngalaken kerina situasi si lit. Megegeh paguh kami, jenari perlengkapi kami alu kepentarenNdu, gelah banci bas kerina si ilakoken kami, pikiran, perkataan, perbuatan kami, teridah me kami anak-anak kekelengenNdu. Tuhan, pasu-pasuNdu gerejaNdu GBKP, gelah banci tetap jadi persadan si nteguh bas gelar Kristus. Sebagai senina ras turang sada kiniteken bas Kam, kami nggeluh sikeleng-kelengen sada ras si debanna. Tuhan, pasu-pasuNdu kerina program-program i tengah-tengah gerejaNdu, gelah banci bagenda denga gia situasi, tapi alu menyesuaiken ras situasi si lit, tetap idalanken kami program-program e. Kam si mada geluh kami, Kam si mada kerina si nasa lit, Kam si mada kuasa si meganjangna. Tangkas man Tuhan kerina si ibutuhken kami bas geluh kami, sope denga ipindo kami pe tangkas man baNdu kerinana. E maka Kam ngaturken geluh kami, jabu kami, bage pe persadan kami tengah-tengah perpulungen Tuhan. Enda pengarapen kami, enda pertoton kami, isehken kami ku Kam Bapa, i bas gelar AnakNdu Yesus Tuhan kami. Amin. Mari sisehken tekad pengutusen ras pasu-pasu. Enggo reh payona pengangkanta kerna pertotonta ras ulihna, kuga dage tekadta wari-wari si reh enda? Reh tutusna aku ertoto, notoken kerina dampar kegeluhen dingen pasti kudat ulih si payo ras sura-sura Dibata. Amin. Amin. I bas pendungi kebaktinta sipuji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-enden 379 ayat 1. Ertoto kita bagi pertoton si enggo iajari Tuhan Jesus man banta kerina, nintalah radu ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami bawa Kam bas percuban, tapi olangilah kami duri si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Tetaplah kam nggeluh i bas pertoton man Dibata, penanam-nanam ulih pertoton e i bas geluhndu. Rengasupna kita ngangkai sura-sura Tuhan i bas kegeluhenta, ipasu-pasuna kita, alokenlah pasu-pasuna e. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, jadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin.